Tumurigeria tigarete asamaga chamanene ye bunge nigobono abantu barenge korobekana bakwambiriria umuswada wo finance bill mwako yugo ikoro mwako gocha nigo barobekana nabo igo konyora chinchira chugo ikasamaga ye bunge yo nabo igo gosaria ebintu ase bunge kati ebintu biri byasaligwa ngamona ase ababunge bagocha bakorabera barira endagera yabo ya lunch. Nabego mwachumulia nigo abantu bali bankorobekana nigo basalia ebintu asigati ebintu biri basalia ngamo nechibichachi aba speaker bali babere bakoborro bakurumega abago chibendera chibekire asamagacha yo asamagacho ye bunge ababunge bali balinga asamagacho yo nigo babeterwa koenda ase asare nigo babeterwa kogenda ase atarengene burukano mwanchumurigeria nigo abantu barengene roche nigo baika ase amagacha yo nagoso mbaka ase ababunge bagakorera emiroberi yabo ya butambe. Mwashimurigeria tigarete asambangana yo korobekana nigo abasai barenge korobekana asumocho Nairobi nigo litkulia rero basamba egali y'abanyanyimbo abantu abo bali abakenya anemo n'abasai ba agency barenge korobekana umucho Nairobi nigo barenge kwamereria umuswada we finance bill mwako yiga weko mwako gocha nigo okwamerania kwairira egali y'abaskari kobekwa umuriro ase umucho Nairobi nabego ase omochie Wildoret. At least nipate mahali pa kumanuka vizuri kidogo.